Renungan Harian HKBP Minggu tanggal 7 Mei 2020. Dami ni Kristus mangarajai rohata. Turpuk sadarion Kolose bindu tulu ayat 10:5. Jala dami ni Kristusi mangarajai di bagasan rohamunang, aitu si dohamu di jauh di bagasan sada daging, gabi parohamu lete mahamu. Dami ni Kristus mangarajai rohata. Roha ima pusat ni hangoluata, sian rohata do ruar akamual ni hangoluan, jala di bagasan rohata do iswanon debata hatana. Di Jeremia 31 ayat 33b didokdo, lehonokku do patiku tu bagasan ate-ate nasida, jala suratanokku doi tu bagasan rohana sida. Asahau gabe debata nasida, jala nasida gabe baksoku. Buasa di suraton debata patik nai di bagasan rohata, ala rohatai do mual ni hangoluata. Sian rohatai do ruar saluhut aka pambahenata nang parngoluata, di bagasan rohatai do mian tondi ni dibata. Ala nido ikon jagauta do rohatai, asa unang adong sakap narwa natubu di bagasan rohatai. Ido na dipodahon ni Raja Salomo di poda 4 ayat 20 na mandok sian saluhut si jagoni gumodang majaga roham ay sian ido ruar akamual ni hangoluan. Bohado bahenota laho menjagawan rohatawan ikon marhite hatani di batado hita asa boy tajaga rohatai. Ikon tondini di batado natapaloas mangarajai di bagasan rohatai. Unang tapaluas haportibionon mangarajai rohata. Isarana hamoraon hagogoon huaso dohota sangapon artani portibi jabatan manang kedudukan dohot akalan anak asing nasian portibion. Di podahon apostel Paulus do huriana adong di Kolose marhite terpukon jala dami ni Kristus mangarajai di bagasan rohamuna. Aitu si dohamu di jauh di bagasan sada daging, gabe parohamu late mahamu. Dami ni Kristus do nasesitongna mangarajai rohata, dohot hangolotai. Molota paluas do dami ni Kristus si mangarajai rohata. Totu tahilalahon do hasaonangan, hadameon, hasadaon, haluaon, dohot haripason. Dami ni Kristus na mangarajai rohata. Totu ido na padahon aka elat, tel, hosom, persalisian, riting ni roha, muruk dohot rimas, panggit sahion, dohot sude na sahajahaton. Tarjau do akan na persaya asa dami ni Kristusi man na mangarajai rohana. Atong tajalo jala tapaluas ma dami ni Kristusi mian jala mangula di bagasan rohatabe. Amin. Sian buku si jahon si gendopari di HKBP, buku pajono kamu matu debata.